Pepeljuga. Nekoć davno živio bogataš koji je nakon smrti voljene žene oženio ostarjelu udovicu s dvije nimalo dobro odgojene kćeri. I on je imao kćer. Ona je pak bila lijepa, dobra srca i poslušna. Maćeha i njezine dvije kćeri iskorištavali su je za najteže kućanske poslove. Kada bi čistila kamen, na licu bi joj ostalo pepela, pa su je prozvali Pepeljuga. Jednoga dana u njihov dom stigla je pozivnica za kraljevski bal, na kojem će princ odabrati buduću ženu. Pepeljuga je cijeli dan pomagala maćehi i njezinim kćerima u uređivanju, a zatim se morala vratiti čišćenju. Pepeljuga se nadala da će nju povesti na bal. Tužna, sjela je uz kamen i gorko zaplakala. Njezine suze čula je Dobra vila. Dobra vila zamahnula je čarobnim štapićem, te od prljave i stare kućne haljine Pepeljugi napravila veličanstvenu plesnu haljinu. Pepeljuga je bila oduševljena, ali čaroliji još nije bio kraj. Ispred kuće Pepeljugu je čekala prekrasna kočija s lijepim bijelim konjima. Sretno i ne zaboravi, čarolija traje samo do ponoći. Hvala, Dobra vilo, zahvaljivala je presretna Pepeljuga. Čim je Pepeljuga ušla u kraljevsku dvoranu, svi su uzvanici zanijemjeli od oduševljenja. Odmah joj je prišao princ i zamolio je za ples. Plesali su cijelu večer, a maćeha i njezine kćeri zavidno su ih ogovarale. No, kada je Pepeljuga začula kako sat otkucava u ponoć, odjurila je bez pozdrava. Iza nje ostala je samo staklena cipelica koju je u žurbi izgubila na stepenicama. Sutradan je princ objavio da će se odmah oženiti djevojkom kojoj pristaje ta staklena cipelica. Cipelicu su isprobavale princeze, kneginje, markize, pa čak i dvije maćehine kćeri. Međutim, nijednoj nije pristajala. Tada je na red došla Pepeljuga. Svi su se smijali od pomisli da bi neugledna čistačica mogla biti prekrasna djevojka s kojom je princ sinoć plesao. No, Pepeljugi je cipelica pristajala kao salivena i princ ju je odmah uzeo za ženu. Živjeli su tako dugo i sretno, te imali mnogo djece.